sont morts là. 30-28 à battre pour aller chercher le Paul. Et là, c'est 36-16. Le 13 est au départ. Zoé Delru qui monte Ronfleur. Allez, tu mets du galop et tu vas. Allez, du galop, du rythme. Vite face. On fait ça à l'aise, Ça va partir du combien? À partir du 6 le premier. C'est bien, c'est bon. Allez, c'est là. Allez. Hop. Pas de parapluie. Pour deux billets. Ouais, c'est ce que j'ai dit, c'est toujours une petite comme ça. J'ai dit ça, dimanche, on a un peu comme ça.